Nini maya no ang le maya ba, pamai na ya maya bagrama. Nini maya no ang le maya ba, pamai na ya maya. Hinkhe bahai tongbai rangchakni mare tei kiching song kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongna hinwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kaubru teaser video no twiwi explain khainani thangwi tongo. Norok e video no puilani simi paithak jora nai tongdi tei chwng kaham khe sai malainai e Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai e Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Aborokno bo chwng e video ni bisingtwi kaham kheno sawi malainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilano sai malaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Dravid Reang tei Kusum Reang. Direction tei choreography o tongo Hamchati Reang. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Biswanath Reang. Producer o tongo GD Production. Hinkhe rangchakni mare tei kiching song norok kaham kheno sawi mankha na e Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino e Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. E Kaubru official music video release khaijaknai GD Production YouTube channel o. Hinkhe rangchakni mare tei kiching song norok jodi kebo e Kaubru ni teaser video rokno nukya khorok wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang phano thangwi nai mano. Rangchakni mare tei kiching song e video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like riwi tai norokni logirok bai share khaidi. Norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni se swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe rangchakni mare tei kiching song tinini bagwi video amswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.